Omukolo ogwa Elisha ogusembayo, Elisa Mukisa, aye nga ife tumwete Elisha Elisa muto waife. Tusangaire ino okubabona, tusangaire ino banange, kubanga eno embaga nesemba ya Elisha. Abasinga maiti mumwidi, aye muto waife, muto waife ife abaire muto ino, muto ino. Omuwulize Elisha tavumanga ku muntu. Elisha yaniriza ki buli muntu, nga musaadha muleeyi, nga buli omu akoba ati omuleeyi abise wano nti oyo mwaninaze. Abaire mu kibuga bambi nga gyawangalira buli abaire mu kibuga ni Elisha alikoba ati wazira buzibu, aye nga mu kibuga bamweta Skills on the Beat. Nga producer wa music, eh? Era bwe twabisenga nga bali tubuuza nti nani afiire, bwe tubakoba ati Elisa, nga tukoba ati Elisa, aye amala okoba ati Skills on the Beat. Aye Elisa abaire azira buzibu. Mu myezi ng'ena tubaire naye ebuwenge, mu myezi ng'ena einuma tubaire naye ebuwenge. Elisa ng'aliwo nga ye buli omwa, era buli aviire ebuwenge baliko bati bambi omwana oyo naawumwire nti azira buzibu. Tubasaba bannange n'okubeeyanza nti mwebale kwida okuwerekera Elisha, okuwerekera Elisa, kubanga ife wakati bali tumweta ine Elisha. Hello? So fena fena abooluganda ab'emikwano banaife mwena mwenda tusangaire ku mbaga ya munaife sembayo, era abaire ng'akoba ati nze bwe mpuumula mubanga basanufu, aye osanuka nga mwina awumwire. Aye tuliwo kulwa munaife wano atulese, atulese, atulese. Basebo ne bannyabo, nze kansooka okusiima okwida kwammwe okutuliriza muto wange. Basebo ne bannyabo, tikyebeereka kantwala omukisa guno okwebaza buli muntu mu kitiibwa kyo tibala tusangairwe okubabona. Mwebale kwida, mwebale ino, mwebale irala, mwebale kutwenda, kubanga atakwenda tasobola kufiisawo kaire nakoba ati kanje ndiriseeku munange. Nga bwe muli kutubona bwe tuli wano, kituufu niifaye tituwoireeyo. Tusiimye ino. Kantwala omukisa guno. Jangu wano. Ako kano. Titujja kwogera bingi, aye nze kantwala omukisa guno titusiimye ino. Katonda abaleese abatambuze bwera okubayizaayo, mwebale ino, mwebalire.